Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni vrá dvkvt pvlacè nvng gùn lushìlv́m mòngkà Luka dvbùshà mòngkà 10 tut 13 ciq kèní 16 ciq høq tashìlv́m wàí. Vshø̀m mvrìng kaq ngá nò we Korazin mvrìnge, nà nø mèhøt longe. Betsaida mvrìnge, nà gø mèhøt longe. Kadø íe wani nàní dvhø̀ taq wàng bǿngà we jòrnònggùn bv̀nlì rì nø Tiru nvng Sidon wamà ní taq la wà ngò pà í nìnø cáyaq ni dv̀ng gǿ ngwéshì nø wapuq taq rùng sórí nøt da língshì vpni. Kàngé daq we angni taq nàní vní mvrìng mèhøt lóngshì long nø Tiru nvng Sidon mvrìng níí vhǿmlv́m lòng mvdv̀m té rvnaq lunge. Kapernaum mvrìnge, nà nø muqlàng høqni vhv́ng lunge èlánshì ma. Dvshàshà cungpang dvng svng lè dèdol bø̀e. Namaq kà tā vsvng nø ngà kà tā vsvng íe. Namaq svng mènàtonøng rìí nø ngà svng mènàtong we íe. Ngà svng mènàtong gǿí nø ngà svng dvzv́r dakngà pè svng màtoò we íe a lòe. Mòngkà ètánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.